Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. Bakunzi b'ikiganiro Nzimurura, turabaramukije amahoro y'Imana. Nigwana nibwo Barundi batahuye rubandanya kubagezaho ibi biganiro. Mu kiganiro giheruka twabafashije gutahura ubuhumvyi bw'abakoroni mu kuremera Abarundi n'Abanyarwanda indangankomoko nyomekano, kabo bahaye indangankomoko ya Gitutsi, hamwe boba ari bo bene Hamu bonyene. Abo bagize Abahutu baca basigara bari mu mugwi wabo inyigisho za Charles Darwin hamwe na Gobino zavuga ko bataraba abantu buzuye, kariho bari bakiva mu nguge. Ukwishira hejuru nako ko bazungu bamwe bamwe ariko kwatumye abo bagomwe kubera akaranga bavuga ko babura gato bakamera nk'abazungu. Twarabonye ko aborozi b'inka buzuye mu bihugu vyinshi vyo muri Afurika, kandi abanyoye amata imyaka myinshi bagize impinduka nziza kandi zipfuzwa na benshi ku mibiri yabo, harimwo uburebure, akabiri koroshe, imisaya igororotse, amaso akeye n'ibindi. Ariko kubera inka yaronkwa n'abatunzi, si abanyagihugu bose bashobora kuyironka. Mu kiganiro c'uyu munsi tuza kubabwira intambuko zitanu Nikora Mayugi yashize ahabona azikuye mu bitabo abo batuvunye amaguru n'amaboko imyaka irenga 100 bagendeye ko, gutyo babasha kuduhamba dukanura. Ariko imbere y'uko tubabwira izo ntambuko zitanu, reka tumaze tubabwire Hans Meyer, Umudagi yatumye gutata Abarundi n'Abanyarwanda no kwiga inzira irashe bokoresha kugira bigarurire Uburundi n'u Rwanda, akagohe yavuniye ba shebuja. Amaze guheza gukora ico bamutumye, we na bagenzi be bamutanguriye bamaze gucurira Abarundi z'indangankomoko z'inzaduka, nimwumve inama yagiriye Abanyaburayi bazoza kwigarurira ibihugu vyacu. Yagize ati: "Igihe cose Abatutsi bazoba ari abategetsi b'igihugu, iterambere mu bwenge no mu muco vy'Abarundi ntirizigera rishoboka, kubera ugutahurira guke kw'Abahutu kwabagumije mw'ikumigwa kwatumye Abatutsi babagirako ububasha. None rero twebwe Abadagi dutegerezwa kubana neza n'Abatutsi, tugume tubaresha, tubinjize mu migambi yacu dushaka gukorera mu Burundi, kubera tutarakomera tutoshobora kubagwanya ku mugaragaro. Ariko umugambi wa politike ndende y'ubukoroni uzoba ari uwo kumenagura ubutegetsi bw'Abatutsi, maze dukize Abahutu ingogo y'Abatutsi. Abo Bahutu tuce tubigarurira, badukorere mu migambi yacu y'iterambere ryacu, kuko nabo iyo migambi izoba ibafitiye akamaro." Nikora Mayugi aravuga uko babishitseko. Rero igikorwa ca mbere cabaye ico kwandika no kwigisha amacakubiri. Agira ati: "Inyigisho z'amacakubiri afatiye ku ndangankomoko n'akahise kirementanya kanditswe n'Abanyaburaya baje muri Afurika ubwa mbere. Bemeje ko mu Burundi hari ubwoko bw'abantu hase butatu buzokwitwa Abatwa, Abahutu n'Abatutsi, kandi ivyo babikora bisunze ibipimo vy'imisaya, amazuru, iminwa n'igihagararo vy'Abarundi, bongerako n'imyikeko y'Abarundi bazananye muri kahise." Igikorwa ca kabiri ni igikorwa co kurobanura. Nikora Mayuga agira ati: "Irobanura rifatiye ku ishusho y'umuntu, indunduro yagezweko n'abo bazungu yashitse kure cane, aho bavuga ko Abatutsi, abatunzi b'inka, uko imibiri yabo iremwe yegereye kandi ikaja kugira iforoma nk'iy'abazungu, bakanagira imitekerereze nk'iy'abazungu, rero ko bategerezwa kuba bari ubwoko catégorie bw'abantu bari hejuru y'ubwoko catégorie bw'Abahutu n'Abatwa, maze abo Bahutu n'Abatwa bakabita ko ari ubwoko bw'abantu bataruzura, race inférieure." Igikorwa ca gatatu, Nikora Mayuga avuga ati ni igikorwa c'ikumira. Bahejeje igikorwa co kurobanura, binjira mw'ikumira. Hari intambuko bihutiye gutera mu Burundi. Iyo ntambuko yatewe n'abakoroni b'Ababirigi biciye mu rutonde rw'ibikorwa vyakozwe mu nzego zibiri. Urwego rwa mbere ni urwego rw'uburongozi. Bafatiye kuri vya vyiyumviro biremera yuko Abahutu bataremewe kurongora, baciye babirukana mu burongozi bwose bwo mu gihugu. Profeseri Joseph Gahama muri Le Burundi sous l'administration belge avuga ko mu 1929 abashika 29% b'Abahutu bari mu mabanga y'ubuganwa, abaganwa b'inkebe, mu gihe Abatare 31% hamwe n'Abezi 26%, ni ukuvuga abaganwa bo mu nda y'ingoma, nibo bari mu burongozi, hamwe n'Abatutsi 23%, abo nabo bari abaganwa. B'inkebe. Kugeza mu 1945, Ababirigi bari bamaze gukura mu mabanga y'uburongozi Abahutu bose, hasigara 0%. Urwego rwa kabiri ni urwego rwo mu mashure. Nikora Mayugi agira ati: "Amashuri yo mu gihe c'abakoroni yari mu biganza vy'abamenyeshamana ba Katolika kuva mu 1929. Bakoze amarorerwa mu mashure, ntibiga bimwe. Abo bakoroni nyene binyegeje mu masengero, bakorera ibihugu vyabatumye, ntibakorera Imana. Bacagura Abahutu bakabatwara mu mashure yabo aho biga ivyo kurima, ku rundi ruhande bakigisha Abatutsi vya kahise, ivyigwa menyeshantara, ibiharuro n'ibindi. Kandi ivyo vyose bakabikora abarongozi batagishijwe inama, mbere ata Muhutu canke Umututsi n'umwe yabigizemwo uruhara." Igikorwa ca kane ni ikinyuranyo, inversion. Nikora Mayuga agira ati: "Ukwikukira kwegereje, babonye uburongozi bwabo bugeramiwe cane, baciye bihinduka. Abatutsi bari baragize abana nyabana barabashibura, bahindukirira Abahutu bari barataye nk'akanuka, aba aribo bishimikiza, babemeza ko hageze kwikura ku gakana Abatutsi babaganje imyaka irenga 400, kandi ngo aribo banyamahanga baje bakurikira uruzi rwa Nili." Igikorwa ca gatanu ni ikigereranyo c'u Rwanda. Nikora Amayoga agira ati: "Umuti umaze gufata neza, Abahutu bikuye Abatutsi mu kubica no mu kubangaza, bashigikiwe n'abakoroni. Mu Burundi umugambi ntiwafashe neza kubera umugabo umwe, umuganwa Rudoviko Rwagasore, kuko yari yaratahuye ku kwishira no kwizana na demokarasi vy'Abarundi bihagaze mu mugambi uhuza Abahutu n'Abatutsi kugira ngo bagire ubwinshi n'ubutore burengeye irobanura rishingiye ku ndangankomoko zashizweho n'abakoroni." Nk'uko tubibonye, ibi bikorwa bitanu Nikora Amayoga tubwira ni incamake yerekana urukurikirane rw'ishigwa mu ngiro ry'umugambi mubisha w'abakoroni mu Burundi twamye twerekana muri iki kiganiro, kandi n'ubu tukiriko. Tubandanye tubisubiremwo yuko mu Burundi nta butegetsi bw'Abatutsi canke ubw'Abahutu bwigeze buhaba, ahubwo Uburundi bwatwawe n'Abarundi, kandi ubwo butegetsi bwose bwari bugaragarira mu miryango, kuko imiryango niyo yabazwa ivy'Uburundi. Ni ngaha ikiganiro c'uyu munsi garukiye. Turabashima mwebwe mwese mwakurikiranye ikiganiro Nzimurura gitangwa n'Abarundi batahuye. Mu kiganiro gikurikira tuzobandaniriza kuri iyi semo kugira ngo dutange umuco ukwiye kuri uwo mugambi mubi w'abakoroni wabaye inyanduruko y'ubwicanyi n'ubukene hagati mu bavukanyi. Mugire umunsi mwiza. Jambo.